mungkan hpaji lam ni mung, mati kamu law wa ai zawn, prut pru wa ai zawn, grai law htam wa nga ai ahkying ten hta, myit masa lam n bung ai majaw, nawku makam masham lam ni law law paw pru wa nga ai ahkying ten hta, anhte gaw galoi mung, Karai Kasang hta sadi dung dung rai na, asak hkrung nga pra ra ai ahkying ten rai nga mali ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw nga myit ga law. Ahkrung nga ai Karai Kasang a mungga hpe, anhte nawku kamsham nga ai Yehowa Karai Kasang ngu ai ga baw hte wenyi n-gun atsam la sa wa ga. Karai Kasang a mungga hpe hti na re. Shakawn Kungdawn 115, kaji 3 kaw na 8. Anhte a Karai Kasang gaw sumsing lamu e anga nga ai, shi ra ai hku yawng mayawng shi galaw nga ai. Shanhte a sumla ni aja, gumhpraw, masha a lata hte galaw ai arai rai nga malu ai. Shanhte n-gup tu timung, n chye shaga ma ai. Myi tu timung, n mu lu ma ai. Na tu timung, n na lu ma ai. Ladi tu timung, n chye manam ma ai. Shanhte gaw lata hte n chye jum ma ai. Lagaw hte n chye hkawm ma ai. Shanhte a mayu hte nsen n chye shapraw ma ai. Dai ni hpe tawk tawn ai ni hte, shanhte hpe shamyet shanat ai ni yawng, shanhte hte maren rai na mara ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a mungga hta, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra nna, shi ra ai hku, dai ni du hkra, tutnawng e lanu lahku makawp maga up hkang baw sin nga ai lam, hpara shaje ni hte shanhte a mabyin masa lam ni, hpara shaje ni hte shanhte a hpang hkan nang ai ni yawng hte gaw, hpara shaje ni a mabyin masa hte maren jahtum e rai mat na re lam, dan dan leng leng tsun da nga ai re. Dai majaw, hpara shaje ni a hpang hkan nang ai ngu ai, hpara shaje ni hpe nawku ai ngu ai gaw, anhte a matu myit mada shara hpa mung n nga ai re majaw, Pru Ma Wa laika daw kaba 20 kaji 4 hte 5 hta, lamu a lahta tang, lamu a npu ga ntsa tsang, ga a npu hka hpung tang hta rawng ai baw a hkrang hte bung ai sumla, nang na a matu hkum galaw, hkum shachyaw, hkum naw, hkum ku, hkum jaw, hkum jaw e, nga na tsun da ai rai nga ai. Dai ni, mungkan a mabyin masa lam ni grai galai shai lawan nga ai ahkying aten, mungkan hpaji lam ni mung, mati kamu law wa ai zawn, prut pru wa ai zawn, grai law htam wa nga ai ahkying ten hta, myit masa lam n bung ai majaw, nawku makam masham lam ni law law paw pru wa nga ai ahkying ten hta, anhte gaw galoi mung, Karai Kasang hta sadi dung dung rai na, asak hkrung nga pra ra ai ahkying ten rai nga mali ai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte a kaji kawoi ni a ban prat kaw nna, nawku kamsham nga ai Yehowa Karai Kasang hpe chyu sha, akri dung dung rai na, nawku kamsham let, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ga. Karai Kasang a mungga na la ai ni yawng a ntsa e, dai ahkrung nga ai Yehowa Karai Kasang kaw na shaman chyeju gaw tutnawng rau anga nga u ga law.